pungsan tu i deuh lo, i na pui le. Kin sakam tu lai ti. A pathum in pakhat a tonghnak lamah a dang pen. Mi biakinn sa hnak man in Pathian ding ti hnak, Pathian ding song e na hnak, hnak pakhat hnak a ti. Pahnihnak ah biakinn satute, tikcu caan petute, Pathian a te le fa tian Pathian sunglawinak um tu seh ti hnak, sunglawi tu seh ti hnak le, ronak ah he biakinn Pathian awmpuinak tu seh lai. Cat loin Thlarau Thianghlim ti nung lung tu seh ti he ti hnak. Pathian liannak khia dingin, Pathian harnak khia dingin, Pathian fimnak khia dingin, sawmennak Pathian in ngaisai. Pathian biakinn satute, tikcu le caan petute, siang ngai in sum le saw a duhtu hmuah hnenah a innsang nuamnak le te le fa neurual tiangin Pathian sunglawi tu seh. Pathian biakinn saknak khia, Pathian in umpui tu seh. Thlarau Thianghlim ti nung cat loin lang tu seh. Pathian liannak khia dingin, Pathian harnak khia dingin, Pathian fimnak khia dingin, sawmennak Pathian in ngaisai. Pathian biakinn satu le tikcu le caan petute, siang ngai in sum le saw a duhtu hmuah hnenah a innsang nun nuamnak le te le fa neu nawn tiangin Pathian sunglawi tu seh. Pathian biakinn saknak khia, Pathian in umpui tu seh. Thlarau Thianghlim ti nung cat loin luang tu seh. Hlarem mawi ngai in saktu le mawi ngai in lamtu, okay, saktu lo maw, Pathian thangphattu le mawi ngai in Pathian thangphattu kin naute umah Pathian hmailam ah khenang in kan tuah awk le thluasuah pe tu seh. Selet in pe sen ko tum tu group song in tek ni naute, ni neute hnen in group song la satu in Jesuh Khrih min in sawm ing. Hun na saw in Pathian nunnak apnak na ti sung le cumi apnak kin nei lai ah solo tlangval Michael hnen in solo kin sa lai ko. A kawhtu mi a hung khontu mi te hmasa sawk a si maw? Palei ni ti mi pahnih dong maw? Sawk a sawk tu lei pakhat a sawk in ti a si maw? Sawk in sak tua tu sia lo set in kin ni sia lo set in kin ni sak ai ko. Cumi sawk in den hnuah tlangval Michael hnen in solo sana kin ni sak ai ko. Kharka ei hnawm thei le ruko ei ru thei hmun leivum ah ning hlawn thil hawl mah i, kharkai thei lo, a hnawm thei lo, ruko ei ru thei lo, vancung khua ah a khawl tu sawn i, zeiman ti fangin ning hlawn thil um hmun ah ning thinlung khai um tu ve i, sawm tlang a si. Tongnia nei lo i kin kin khua lei kin it ṭeu tu a nungmi kin Bawipa le kin Pa Pathian nang hin sawm lo tu si si seh. Bawipa nang ngaihhlak in nang ze. Tun ni a sun ni vui kin tlang leng hnak ah kai tu seh, zei tamza kin pawl kin nakin bang hnak kai seh. Bawipa thi thei u thei tuah mu thei hnak sawm in Bawipa nang man kin kin khua kin um pui a. Tun zan caan ah cak lungawi le na thangphat thil ding hnak ah na kong kin hoi le sal hnak maw Bawipa na hnenah a hnak tu le sal i Bawipa kin na fate na biatu le na thangphat tu a kin kawi fangin kut lo le ka kawi lo in Bawipa nangmah na nuncan hnak hmuifu kin pe a tun zan zan khat sawm ei kin per hnak sawm kin ma sen zan eu ten kan in kawi i Bawipa kin ma he a kan tu te ning na pei sa cang man hmuifu lo kin pe te hram lo Bawipa tu thin ne khat tu lung na sam ka seh. Siang ngai in nungtu lei neitu i si te na pawngkam kin hnak pei seh. Pakhat vun ren a ding thim hnak hmuifu lo kin pe hram lo Bawipa nangtu sum le saw he na daih hnak i sawn lo in nangtu kin thinlung sawn he na daih hnak i Bawipa nangmah kin hum tu lei kin lungtlantu Jesuh Khrih min sawn Bawipa kin Pa Pathian nung. Amen. Caan ṭha sunglawi Pathian a hmin thangṭhat in um tu seh. Amen. A hna tam pui ning tun zan caan ah siang te za kha lei sak hnak in te a caan a tu ve a, a caan pe ve hna ma. Le tun zan caan ei ta ding a Pathian thangṭhat ko tu ning ve sung na kha a hna tam pui nei in le minung kin nun hnak ah kin masi ma phil, wa masi ma phil, Jesuh. Kin nun hnak kin kul ngel lo hnak tu Jesuh i ca bang pa in kin nun hnak lam tluan ah kin kul ngel lo hnak tu Pathian ei kong hoi hnak hi ca ti leu ti le kong kin hoi tu ti hnak lai tu i. Pathian. Bawipa, kan nunnak ah hin Pathian nangmah na ring. Bawipa, famkim, famkim, lampui kin ding uai ti hlah. Bawipa, kan nunnak ah hin Pathian nangmah na ring. Bawipa, famkim, famkim, lampui kin ding uai ti hlah. Lampui kin ding uai ti hlah. Jesuh in sung seh. Tun tu hlarem ti lo lang sing kho. Kin vek sen hlarem sak lang tu maw? Cumi kin vek sen kin hlarem tu nak tu. La number 4-nak. A hmusa in tunzan a zan hnihnak tiang caknak sunglawi kin zawntu kin Pathian hming thangṭhat in umtu seh. Tunzan caan ah khai sun lamah thil haihnak nei lala le Lai Thianghlim kin siar hlanah thil haihnak te than dun lala tu i sing. Le thil hai nei tihnak he buai thlak ngai. Le Mizoram ah tu inn a lut fangin kedawl hawk de lo, but hawk de lo le Mizoram ah Christmas hmang le cia ben fang kin ram lam a tlung lala le kin ram lam tu inn song lut fang kedawl hawk kul hang. Khua pakhat a tlawn hang le inn song lo maw ca dawl hang tu But hawk le lut deuh le suak lam fa du but dawn hai keu ha. Vak ṭe ṭo, vak ṭe ṭo, inn khat in lut dawn fa, ai sa pa na kin, na but tu ko na ti le, ai o i hi ti le lit na. Thil hai nai ti hnak he bai lo. Zei khat te se lai, minung te famkim lo hmun ah um ti di bang pai, famkim lo i sing, than hai hnak te ning than le tu sa le. Le biakinn thar puai sunlawih hnak letsawng kin petu te pahnih than vet le tu sa di sing le pathum zawn maw? Cia hai tung la la tio ha. Than vet le tu sa di sing, a pakhatnak ah unau chawng pawh tein, he biakinn thar lawmhnak ca sunlawihnak ah tiin, siang ngai in chawngkawi umtu kin kawpui u le nau tein letsawng 10,000 kin pe le sal i kin petu vek sian hum ah Pathian hmuifu petu ah ngam seh. A pahnihnak ah Pa Zingzing pa tein sungsang in hemi biakinn thar sunlawihnak Pathian he amah ca tiin letsawng amah tein sungsang in 5,000 kin pe bet sal i Pathian in hmuifu petu ah ngam seh. I le pakhat kul ber lep lo hnak le hai thil lo hnak tu than le tu sal i sing le Mangtial, nu Mangtial ka lei um. Ani te in sungsang in tunia sunai Bawipa zaangfah pe hnak ai khuat a ngaw pahnih le a beuh neuhneuh 80 ciami he Bawipa zaangfah khuapui te biakinn thar nai hang Pathian thangphat thil tu Bawipa zaangfah mang thil tu hang tiin amah tein sungsang in siang ngai in khua hrangah Pathian ram ca tiin amah tein sungsang in khuat a ngaw pahnih le a beuh neuhneuh Bawipa zaangfah kai sabit zem hna 80 ciami he siang ngai kin pei le a petu tein sungsang hum ah Pathian in hmailam ah a ram ca per ben sinsin theinak tu in Pathian in hmuifu petu seh. Hemi biakinn hrangah i letsawng petu u le nau vek sen, ning vek sen hum ah ang hnak rel cawk lo nei ti he rel not sa liam kin in tu pongkam in khai a kin ang ze ti kha hlawh kin man tu roi khan se lai. A lingtu hmuifu neitu Pathian hmuifu ning petu ah ngam seh. Tun caan atu, tun zan caan ai Pathian thu thazaang kin langtang tu hna Bible cang siar hna nai ria sing. Heta te ngai kin puai kin ta hna. Haggai thlanpui 2 a beu 9 sung ai, 8, 9 sung ai siar tu i. Leilung tlun sui le ngun hmuahhmuah cu ka ta an si. Biakinn thar cu a hlunnak in a nasa sawn ding i, cutawkah ka minung pawl ṭhansonak le hnangamnak ka pe ding a ti. Cungnung bik Bawipa na sim zo a si. Pakhat siar le tu sal i, a khat lam ai, a khanpui 1 a beu 8 sung ai. Tlangpar ah va kai uh, thing va la uhla, biakinn sak sal uh. Cutikah ka lung a awi ding i, cutawkah ka sunlawinak ka langter ding. Pathian thu, hmuifawm cia thar in.